gair gyntaf. Ti eistedd yn gwylio'r tywysiwch mawr. Bwriad⁰ yn cerdded trwy'r byd o sipa iawn. Ar ddau ni yn oleu ac yn llawen. Dau chwrdd yn troi o gwmpas I gofon. Leth ysgyrcaen angor yn cael. Ddwynon y ddeisin yn galw a llais o ddynder. Y ddistyn yn gwenu oherwydd fod yn Bwriad yw popeth a dim byd o gwbl. Ar